Prions le Seigneur. Na míado gbe ɖa. Esprit de Dieu, Esprit Saint, Esprit Saint, nous invoquons ta plénitude et que tout l'esprit qui ne confesse pas ton nom, tout esprit diabolique est hostile à la parole de Dieu. Tout esprit hostile à la parole de Dieu, qui nous a accompagnés même dans nos, de même de nos maisons, et que nous nous rencontrons, nous rencontrons ici dans ta maison. Que ces esprits soient voués à l'échec. Que ces esprits soient voués à l'échec aujourd'hui. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Qui rencontre des échecs. Qui rencontre des échecs. Qui rencontre des échecs. Qui sort du milieu de nous. Nous allons encore prier, remettre les activités inscrites à l'ordre du jour de ce matin dans les mains du Seigneur. Mi la gba do gbe ɖa de nu ɖe sia ɖe ke mi la wɔ ɖe ɖe ke abe subɔsubɔ me míasɔe ɖo Mawu be asi me. La prestation du groupe musical, la chorale, la prédication, les offrandes que nous allons effectuer, remettons tous dans les mains du Seigneur et que le Saint-Esprit nous assiste pour que tout se déroule dans de très bonnes conditions. Nuƒohawo be wɔnawo kɔyawo be hadzidziwo Mawu nyagbɔgblɔ be wɔnawo enudzɔdzɔ nu ɖe sia ɖe ke mi la gbe wɔ ɖe ɖe ke nye ya me subɔsubɔa me koa míasɔ de asi me na Mawu be gbɔgbɔ kɔkɔe ɖeka pɛ ɖe va xɔ si me ne kpata. Prions le Seigneur. Mina míado gbe ɖa. Seigneur, nous sommes là dans ta maison. Nous voulons t'adorer, nous voulons te louer, nous voulons te manifester. Seigneur, nous te confions la première place. Saisis toutes les activités, saisis tous les orateurs de ce matin. Seigneur, que tout se passe sous ton contrôle. Que tout se passe sous ton contrôle. Dans le nom de Jésus. Viens assister, viens prendre contrôle de tout chacun. Merci. Parce que tu l'as fait. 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 Tu l'as fait. Confiance parce que tu l'as fait. Te disons merci. Te disons merci. Te disons merci. Au nom de Au nom de Prions le Seigneur. Notre Père, notre Dieu, nous te disons merci pour ton amour, pour cette grâce que tu nous accordes encore ce jour, en nous comptant parmi les vivants et plus encore parmi tes adorateurs, parmi tes bien-aimés. Merci parce que, Seigneur, tu nous as conduits sains et saufs pour qu'on puisse apprendre à tes pieds, qu'on puisse recevoir de toi. Seigneur, nous recommandons toutes les activités de cette journée entre tes saintes mains. Tout ce que nous allons effectuer comme activité, prends contrôle. Que tes anges campent autour de nous et qu'à la fin, la gloire te soit réservée. Je me tiens dans ton sang et je me dresse contre toute principauté, tout esprit qui se serait introduit d'une manière frauduleuse au milieu de nous, je le dépouille, je le mets en nu. Je sème la confusion dans leur camp. Déloge-les, chasse-les pour que seuls tes anges prennent contrôle et combattent pour nous. Reçois la gloire. La suite du programme est entre tes saintes mains. C'est au nom de notre Seigneur Jésus-Christ que nous avons prié et reçu. Amen. Amen. Merci d'être là à ce culte ce matin. Akpe bena wova le teƒe ya ɖeke nye ya. À présent, nous allons louer notre Seigneur. Ɣeyiɣi ya mea míakafu míaƒe Mawu. Laissons la place au groupe musical. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na nuƒohawo. Hallelujah. Amen. Pray, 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 praise the Lord. Hallelujah. Edile du amele matin. Ne dile du amele atoku ne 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 nɔ tsitre míaku míakafu fiawo dzi fia. Hallelujah. Ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe dziƒoʋĩtɔ Mawu pɛpɛpɛpɛ. Egblɔna na Yehowa Mawu be mɔ sesẽ kple sitsoƒe Bebe ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe dziƒoʋĩtɔ Mawu pɛpɛpɛpɛ. Egblɔna na Yehowa Mawu be mɔ sesẽ kple sitsoƒe nye na. Wosɔgbea? Aha. Sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe Dziƒoʋĩtɔ Mawu ƒe bebeƒe, egblɔna na Yehowa Mawu be. Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Ye Mawu si nu míeɖo nu ɖo la nenye. Esɔ eƒe aʋala tsyɔ dzinye. Oh. Aʋala te manɔ ɣesiaɣi o. Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Oh, ame si nu míeɖoa nu ɖo la nenye Yesu. Esɔ eƒe aʋala tsyɔ dzinye. Etsyɔ mía dzi. Aʋala te manɔ ɣesiaɣi o. Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Bebe ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe Dziƒoʋĩtɔ Mawu ƒe bebeƒe, egblɔna na Yehowa Mawu be. Sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Bebe ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe Dziƒoʋĩtɔ Mawu ƒe bebeƒe, egblɔna na Yehowa Mawu be. Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Ye Mawu si nu míeɖoa nu ɖo la nenye na mí. Esɔ eƒe aʋala tsyɔ Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Oh, Mawu si nu míeɖoa nu ɖo la nenye Yesu. Etsyɔ mía dzi, etsyɔ mía dzi ɣesiaɣi o. Bebe Mawu si nu míeɖoa nu ɖo la nenye. Esɔ eƒe aʋala tsyɔ dzinye. Aʋala te manɔ ɣesiaɣi o. Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe Dziƒoʋĩtɔ Mawu ƒe bebeƒe, egblɔna na Yehowa Mawu be. Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe Dziƒoʋĩtɔ Mawu ƒe bebeƒe, egblɔna na Yehowa Mawu be. Sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Bebe Mawu si nu míeɖoa nu ɖo la nenye na mí la. Etsyɔ mía dzi. Ao. Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Oh, Mawu si nu míeɖoa nu ɖo la nenye. Esɔ eƒe aʋala tsyɔ dzinye. Aʋala te manɔ ɣesiaɣi o. Bebe. Sitsoƒe ɖe nye nɔ. Oh, Mawu si nu míeɖoa nu ɖo la nenye. Esɔ eƒe aʋala tsyɔ dzinye. Aʋala te manɔ ɣesiaɣi o. Mɔ sesẽ ƒe sitsoƒe ɖe nye nɔ. Ebe mina míado dɔdɔ nɛ. Mina míado. Il m'a tant aimé, il m'a sauvé, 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 oh il m'a tant aimé, il m'a sauvé, il m'a tant aimé, il m'a sauvé. L'agneau de Dieu, L'agneau de Dieu a été immolé. Eh, eh, eh. Sur la croix pour me donner la vie. Oh, l'agneau de Dieu a été immolé. Immolé. Sur la croix pour me donner la vie. L'agneau de Dieu A été immolé. Immolé. Sur la croix pour me donner la vie. L'agneau de Dieu A été immolé. Immolé. Sur la croix pour me donner la vie. Oh, il m'a tant aimé, Jésus. Il m'a sauvé. Il m'a tant aimé. Oh, il m'a tant aimé, papa. Il m'a tant aimé. Il m'a sauvé. Et il m'a tant aimé. Il m'a tant aimé. Il m'a sauvé. Il m'a tant aimé. Il m'a sauvé. Oh, il m'a Il m'a sauvé. Jésus, il m'a tant aimé. Il m'a sauvé. Il m'a tant aimé. Oh, l'agneau de Dieu A été immolé. Immolé. Sur la croix pour me donner la vie. Oh, L'agneau de Dieu a été immolé. Sur la croix pour me donner la vie. l'agneau de Dieu A été immolé. Immolé. L'agneau de Dieu a été immolé. Oh, Sur la croix pour me donner la vie. eh, mi chambu na levila. Mina mi chambu na levila, eh. Mina mi chambu na fiavila, eh. Mina mi chambu na fiakala. Mina mi chambu na levila, eh. Mina mi chambu na levila. Eh, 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 eh. esi eglo fidzi ta. Alléluia. Hey. Aha. Glory be, glory be, To the Lord. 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 glory be to the Lord. God in the highest. Hallelujah. Everybody sing hallelujah. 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 Everybody sing hallelujah. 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 I say glory be to God in the highest. Hallelujah. Ah, glory be, the Lord. glory be, the Lord. glory be, the Lord. glory be, the Lord. glory be to the Lord. God in the highest. Hallelujah. Everybody sing hallelujah. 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 Everybody sing hallelujah. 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 Bawene nyinam Lord. Bawene nyinam ma. Bawene nyinam sia. Toyola ne nyinam Lord. Mawu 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 mawu. Bawene nyinam ma. Toyola ne nyinam Lord. Kadele ane nyinam Lord. Toyola ye ne nyinam ma. Agbenala ne nyinam Lord. Eh, mawu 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 mawu. Mawene nyinam ma. Mawene nyinam sia. Mawene nyinam Lord. Mawu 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 mawu. Mawene nyinam ma. Toyola ne nyinam Lord. Katuyola ne nyinam sia. Agbenala ne nyinam Lord. Toye ne nyinam ma. Mawene nyinam ma. Mawene nyinam sia. Ah, mi ò lọ bí bọ́nà Yéṣu. Hey! Ribonila, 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 Ribonila. Eh, mi ò lọ bí bọ́nà Yéṣu. Hey! Hallelujah, hey! Ribonila, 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 Riboni, Ribonila, Ribonila. Oh, mi ò lọ bí bọ́nà Yéṣu. Hey, mi no bliboni, mi no bliboni. Yesu enye tana jewo. Ela Yesu enye tana jewo, mi no bliboni la. Ela Yesu enye tana kongolo, mi no bliboni lo. Hey, ela Yesu enye tana dolelia, mi no bliboni lo. Ela Yesu enye tana mamiwa, mi no bliboni la. Hey, ela Yesu enye tana gbogbo, mi no bliboni lo. Hey. Eh, mi no blibona Yesu. Epa! Iya! Aha! Blibona Yesu le ndikani ala. Ela bi wonu kantu atuonola. Hey, mi no blibona Yesu. Blibonila. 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 Bli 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 bli. Eh, bli bli. Blibonila. Blibonila. Oh, mi no blibona Yesu. Hey! Ah, mi no blibonila. Mi no bliboni. Yesu enye tana sewo. Ela Yesu enye tana gbogbo mi no blibonilo. Ela Yesu enye tana chewo mi no blibonila. Ela Yesu enye tana mamiwo mi no blibonilo. Ela Yesu enye tana dolelia mi no blibonilo. Ela Yesu enye tana chewo mi no blibonila. Hey. membres de notre groupe musical. Mi le do akpe na groupe musical metɔtɔwo kpata. À présent, nous allons écouter la voix de notre chorale La Grâce. Fifia míase míabe kɔya La Grâce be gbe. bénisse. Maintenant, nous allons nous préparer spirituellement pour recevoir la parole de Dieu. Fia míadzra mía ɖokui ɖo le gbɔgbɔ bena míaƒo Mawu be nya. Et dans une chaude adoration, nous allons préparer l'arrivée de la chaire de l'orateur de ce jour. Subɔsubɔ ƒe agbelia míadzra mía ɖokui ɖo ne míaxɔ ame ke la sɔ Mawu nya na mí. Jusqu'à la. Haleluya. Père, te rendons grâce dans le nom de Jésus. Nous te bénissons pour ton amour et ta fidélité. Toute créature t'obéit parce que tu es le seul vrai Dieu, le véritable. Toute créature te loue parce qu'elles sont faites pour t'adorer et te célébrer. Nous joignons nos voix à celles des anges dans les lieux célestes. Les animaux aquatiques terrestres pour te célébrer et te magnifier ce matin. Nous chantons ta sainteté et ta magnificence. Nous nous inclinons devant ton trône de grâce pour te dire merci, particulièrement pour le don de ton Fils Jésus-Christ à la croix du Calvaire. Père céleste, tu es digne d'être loué, tu es digne d'être célébré. Christ de Nazareth, nous proclamons ta seigneurie et ton règne sur le monde entier, visible comme invisible. Nous voici encore ici dans ta maison. Dans la semaine, tu nous as protégés, tu nous as bénis, gardés. Et nous sommes là pour te rendre grâce, pour te donner la louange qui t'est due. Reçois, Seigneur Dieu, les chants qui montent de nos cœurs, les paroles que nous murmurons sur nos lèvres pour reconnaître que tu es le véritable Dieu. Pendant que nous sommes là et qu'il est temps pour que tu nous parles, nous voulons t'écouter. Écouter ta seule voix. Écouter ta parole. Bénis l'instrument. Bénis chacun de nous par Jésus notre Sauveur. Amen. Bénissons le nom du Seigneur ce matin. Miyra Mawu ƒe ŋkɔ le ŋdi ya. Nous allons écouter la parole de Dieu. Míase Mawu ƒe nya. Dieu nous a fait grâce. Il a mis sa main sur l'un de ses enfants qui va nous apporter la parole de Dieu. Il est loin. Il vient de loin. Mawu ve mía nu eye dɔn eviawo dometɔ ɖeka ɖo ɖa yi ke ava gblɔ Mawu nya na mí le ŋdi ya. Etso didiƒe ŋutɔ. Il est pasteur formateur. Enye pastor gake ganye pastorwo tuɖola. Il est à Sagbibou, notre deuxième institut biblique. Eye míaƒe Biblia sukulu velia yi ke le Sagbiebu la teƒe ma wòfiana nu le. Lui et son épouse sont là-bas. Eya kple srɔ̃a katãe le teƒe ma. C'est le révérend Adovon. Yeƒe ŋkɔ nye pastor bubutɔ Adovɔn. Le pasteur Adovon Pastor Adovɔn C'est toi le comptable. Ah, il est le comptable de l'institut biblique. Et ta eye femme nye egadzikpɔla le teƒe ma. Ta femme est directrice. Ah, secrétaire, voilà. Eye srɔ̃a nye agbalẽŋlɔla. Donc le couple Adovon à l'institut biblique. Ta wonye esrɔ̃tɔ veawo le teƒe ma le mawudɔa wɔm le Biblia sukulua me. Et il est marié, père de trois enfants. Eye woɖe srɔ̃ eye evi ame etɔ̃ ye le si. Il est dans sa troisième année. C'est deux. Ah, d'accord. Tu vois, je voulais dire ça. Et je voulais dire que c'est comme il y a un qui envoie. Ah, bientôt il va arriver. Et le quatrième va venir, cinquième va venir. Ebe menye ame etɔ̃ ye o ke boŋ ame eve etɔ̃lia le mɔdzi gbɔna ye mekpɔ va ɖo. Donc, il fait sa formation. Il vous invite en. C'est quand votre remise de diplôme? Novembre. Novembre. Il est en année de licence. Troisième année. Eye Merci. wogale tutu ɖo xɔm Que le Dieu te Estawo ƒe bénisse. sukulu kɔkɔa eye Le le pasteur eƒe Adovon ɣletivi ɖekea me la est un bon élément. Pastor Adovɔn la ame nyui ɖe ŋutɔ wònye míaƒo asi kpe ɖeka na Mawu ɖe ƒe agbe ta. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Merci. Akpe. Que le Seigneur vous bénisse. Mawu ne yra mi. Amen. Amen. Je voudrais profiter de l'occasion pour dire un grand merci à notre cher papa. Medie ma wɔmɔ nukpɔkpɔ ŋuti dɔ ma de akpe gã ɖe na míatɔ lɔlɔ̃tɔa. Ah, il est l'un de mes enseignants à la FATAD. Enye titsa nyewo ƒe dometɔ ɖeka le sukulu kɔkɔa le FATAD. Vraiment que le Seigneur le bénisse Mawu ne yrae tɔxɛ ɖe pour tout ce qu'il nous fait ɖe dɔ yiwo katã wɔm wole ɖe mía ŋuti et que Dieu bénisse aussi toute sa famille. Eye Mawu ne yra eƒe ƒomea katã. Je voudrais aussi remercier les chers membres du comité de cette église Eye medie ma de akpe na hamea ƒe akametiwo hã et à toute l'église na hamea katã pour tout ce que vous faites pour l'avancement de l'œuvre ɖe ici. gbagba yiwo katã dze mi le bena Mawu ƒe dɔa ne yi ŋgɔ le teƒea. Que le Seigneur vous bénisse. Mawu ne yra mi. Amen. Amen. Je vous transmets humblement les salutations de ceux de Saguiebo. Eye metsɔ Sagbebutɔwo katã ƒe gbedoname va na mi. Soyez richement bénis. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe. Amen. Amen. Ok, nous allons écouter la parole de Dieu. Míase Mawu ƒe nya. Je voudrais inviter toute l'assistance à prendre sa Bible. Eye maɖe kuku na míawo katã ame sia ame wòatsɔ eƒe Biblia. Nous allons lire Daniel 6, Eye míaxlẽ nu le Daniel ƒe agbalẽ ta 9. Daniel 6, verset, m'excusez, verset 25 jusqu'au verset 28. Daniel ƒe agbalẽ 9 tso kpukpui 25 yi ɖe 44. Là, il est écrit: Après cela, le roi Darius écrivit à tous les peuples, à toutes les nations, aux hommes de toutes les langues qui habitaient sur toute la terre. Que la paix vous soit donnée avec abondance. J'ordonne que, dans toute l'étendue de mon royaume, on ait de la crainte et de la frayeur pour le Dieu de Daniel, car il est le Dieu vivant et il subsiste éternellement. Son royaume ne sera jamais détruit et sa domination durera jusqu'à la fin. Amen. Amen. 27. C'est lui qui délivre et qui sauve, qui opère des signes et des prodiges dans les cieux et sur la terre. C'est lui qui a délivré Daniel de la puissance des lions. Daniel prospéra sous le règne de Darius et sous le règne de Cyrus le Perse. Amen. Daniel ƒe agbalẽ ta 9 tso kpukpui 25 yi ɖe 44. Eye fia la de se be woatsɔ ŋutsu siwo tso Daniel nu, wo viwo kple wo srɔ̃wo aƒu gbe ɖe dzatawo ƒe do la me, ke womekpɔ ɖo do la gɔme hafi dzatawo tso wo xɔ eye wogba woƒe ƒuwo katã o. Emegbe fia Dario ŋlɔ agbalẽ ɖo ɖe dukɔwo katã, anyigbadzidukɔwo kple gbegbɔgblɔ siwo le anyigba blibo la dzi bena eme nenyo na mi. Nyee de se be Daniel ƒe Mawu natsi ŋɔ eye woavɔ̃e le nye dziɖuɖu ƒe fiaɖuƒe blibo la me, elabena Mawu gbagbe wònye eye wòli tegbee. Eƒe fiaɖuƒe nu meyina o eye eƒe dziɖuɖu li va se ɖe nuwuwu. Eɖea ame eye wòxɔna na ame. Ewɔa dzesiwo kple nukunuwo le dziƒo kple anyigba dzi. Eyae nye ame si ɖe Daniel tso dzatawo si me. Eme nyo na Daniel le Dario ƒe dziɖuɣi kple Persiatɔ Kores ƒe dziɖuɣi. Amen. Amen. Nous allons une fois encore supplier notre Papa. Míagaɖe kuku na mía tɔa bena wòado gbe ɖa ɖe Mawu nya ta. Mía katã míawɔ ɖeka. Te remercions, nous te bénissons, nous voulons écouter ta parole. Elle est esprit vie, elle est la vérité. Inspire. ton serviteur. Parle au travers de nous. Communique-nous la vie, tes conseils. Au nom de Jésus. Amen. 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 Rien ne peut bloquer les desseins de Dieu. Naneke mate axe mɔ na Mawu ƒe tameɖoɖowo o. Rien ne peut bloquer les desseins de Dieu. Nu yi Mawu ɖo be yeawɔ la, naneke mate axe mɔ nɛ o. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ la me, Dieu accomplit toujours son plan face aux complots humains. Meka nugbe yi agbetɔwo la ɖo la, Mawu ƒe tameɖoɖowo va na me godoo. Dieu accomplit toujours son plan face aux injustices. Meka madzɔmadzɔnyenye yiwo woanɔ anyi o la, Mawu ƒe tameɖoɖowo ava me Il godoo. Accomplit toujours son plan face aux lois contraires. Eye meka bena sedede yiwo ne li wotsi tsitre ɖe Mawu tɔa ŋuti o, Mawu tɔ ya la va me Aux godoo. Situations impossibles, Dieu accomplit toujours son plan. Le fi yi ke ye mate ŋui wova sugbɔ le la, Mawu ya wɔna ye tɔ godoo. Dieu accomplit toujours ce qu'il planifie malgré les obstacles. Meka le yi ke nuklinuwo le ɖo la, nu yi Mawu ya ɖo be yeawɔ la, ewɔnɛ godoo. Je voudrais dire que chacun de nous connaisse l'histoire de Daniel. Medie magblɔ ko bena míawo katã kloe míenya Daniel ƒe ŋutinya. Daniel est un juif Enye Yuda vi ɖe Daniel ma. Et il fait partie de ceux-là que le roi Nebuchadnezzar a emporté chez lui après la destruction de Jérusalem. Eye yi ke me ye wolé Israelviwo aboyo la, Daniel hã nɔ amewo me ye woyi ɖe Babilonia le Lui, Nebukadnezar ƒe game. Avec ses trois amis Shadrach, Meshach et Abednego. Eya kpakple xɔlɔ̃tɔawo Shadrach, Med, Shadrach kpakple Abednego kple Meshach. Ces quatre Hébreux étaient parmi le peuple amené en captivité à Babylone. Eye Yudavi ame ene yawo la wonɔ amehawo me hafi wolé wo katã yi ɖe aboyo me le Babilonia nyigba dzi. Arrivés à Babylone, les quatre doivent travailler parmi ceux-là qui travaillent à la cour du roi. Eye yiwo va yi ɖo Babilonia la, wotsia wo ame ene ya bena woawɔ dɔ le fiasa me. Donc, Daniel a travaillé avec le roi Nebuchadnezzar. Eye Daniel wɔ dɔ kpakple fia Il a Nebukadnezar. Travaillé avec Belshazzar. Ewɔ dɔ kpakple Beltezar. Il a travaillé avec le roi Darius. Ewɔ dɔ kpakple fia Darius. Il a travaillé aussi avec Cyrus. Eye wowɔ dɔ kpakple efia Kores. Sous le règne du roi Darius, Le fia Dario ƒe dziɖuɖu il est yia, arrivé que le roi a décidé d'établir 120 satrapes, c'est les 120 préfets, nous pouvons dire aujourd'hui, 120 personnes pour diriger le royaume avec lui. Eva va me be fia va dzi be yeatsi ame 120 yi woakpe ɖe ye ŋuti bena yeakplɔ dua. Et il a aussi choisi trois personnes pour être à la tête de ces 120 personnes. Eye wòtrɔ tia ame 3 bena woanɔ ta na ame 120awo. Et les trois personnes, Daniel fait partie de ces trois personnes. Eye ame 3 yawo me la woakpɔ Daniel hã le me. Et si nous lisons Daniel 6, le verset 1 jusqu'au verset 3, Ne míexlẽ le Daniel ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui gbã yi ɖe etɔ̃lia, le troisième verset dit que Daniel surpassait les chefs et les satrapes parce qu'il avait en lui un esprit supérieur. Et le roi pensait l'établir sur tout le royaume. Eye le ʋegbemia kpukpui ame enelia egblɔ be eye Daniel ƒo tatɔwo kple amegãwo ta elabena gbɔgbɔ triakɔ le eme eye fia la ɖo be yeatsɔe aɖo fiaɖuƒe blibo la nu. Daniel avait en lui un esprit supérieur. Biblia bena gbɔgbɔ triakɔ ɖe nɔ Daniel me. Que Dieu accorde cet esprit à quelqu'un au milieu de nous, au Gbɔgbɔ nom de triakɔ ma Jésus. ne ge ɖe me o le ŋdi. Que Dieu t'accorde au nom de Jésus. Mawu ne tsɔe na wo le Yesu ƒe Que ŋkɔ me. notre enfant soit béni de la bénédiction de Dieu au nom de Jésus. Be Mawu ƒe yayra ma ne va dziwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ceci va susciter de l'envie à l'égard de Daniel. Eya awɔe bena amewo woabia nu Daniel. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ la la me. Méchanceté est dans le monde depuis. Ŋutasesẽ le xexea me xoxo. Ce n'est pas aujourd'hui, la méchanceté est née avec le monde. Menye gbe ye ŋutasesẽ va o, ŋutasesẽ li xoxo. Daniel a commencé par vivre de problèmes avec ses collaborateurs. Eye Daniel kple eƒe hadɔwɔlawo la woge ɖe kuxi me elabe wotso ɖe ŋuti. Ils ont comploté contre lui. Woɖo nugbe ɖe ŋuti. Et ils ont tout fait pour le jeter dans la fosse aux lions. Eye wowɔ ɖe sia ɖe bena woatsɔe aƒu gbe ɖe dzatawo ƒe dome. Et effectivement, Eye nyateƒetoa, ils ont vu le roi wova yi kpɔ fia et ils ont arrêté. Eye woli. Ils ont dit: à partir de ce moment, si quelqu'un adore autre Dieu que toi, le roi, il sera jeté à la fosse aux lions. Eye woɖo gbe ɖi bena tso egbe dzi tsɔ yi la, nenye be ame ɖe agasubɔ mawu bubu ɖe to vo na mawu yi subɔ yewo le la, woali atsɔ de dzatawo ƒe dome. Daniel va être jeté dans la fosse aux lions. Eye ava kplɔ bena wotsɔ Daniel de dzatawo ƒe doa me. On a jeté Daniel à la fosse aux lions Yewo de ɖe dzatawo ƒe doa mea. Et les lions ne l'ont rien fait. Dzatawo meɖui o. Amen. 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 On va comploter contre toi. Woaɖo nugbe ɖe ŋuti o. On va te tendre les pièges. Woali gamewo na On o. va placer des choses contre toi. Woaɖo nuwo ɖe ŋuti o. Mais sache que l'Éternel va te délivrer au nom de Míabe Jésus. Yehowa aɖe wo le Il Yesu va ƒe te ŋkɔme. délivrer au nom de Jésus. La ɖe wo le Yesu ƒe Il va te ŋkɔme. délivrer au nom de Jésus. La ɖe wo le Yesu ƒe ŋkɔme. Daniel est délivré de la fosse aux lions. O Daniel la woɖi le dzatawo ƒe dome. Et le roi a dit, Eye fia gblɔ be à partir de maintenant, tso gbea dzia, je déclare meɖe gbe be que le Dieu de Daniel est le Dieu vivant be Daniel ƒe Mawu la ye nye Mawu gbagbe dans tout mon royaume le nye fiaɖuƒea et katã me sur toute la terre. Le anyigba katã dzi. On aura de l'égard, de respect, de l'adoration pour le roi, le Dieu de Daniel. Bubu kpakple ŋɔdzi kple vɔvɔ̃ anɔ Daniel ƒe Mawua ŋuti eye eya ko woasubɔ. Car c'est lui qui délivre, c'est lui qui sauve et c'est lui qui délivre. Elabena eya ye ɖena me, eya ye xɔna na me. Dieu a délivré Daniel de ses ennemis. Mawu xɔ Daniel tso eƒe futɔwo ƒe asi me. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ la me, l'intervention de Dieu dans la vie de Daniel edɔ yi Mawu va wɔ le Daniel ƒe agbe mea n'est pas du hasard. Menye nu do go ɖe nunu ye o. Daniel a été délivré Daniel ya kpɔ ɖeɖe parce qu'il avait un principe de vie. Egɔme nye bena ɖoɖo ɖe nɔ eƒe agbea ŋuti. Daniel avait un principe de vie malgré le lieu où il est, son lieu étranger. Meka bena dzronyigba dzie woke nɔ hã o la, Daniel la ɖoɖo ɖe nɔ eƒe agbea Le ŋuti. Premier principe de sa vie Yeƒe agbea ƒe ɖoɖo gbãtɔa est que Daniel menait une vie qui plaît à Dieu. Daniel nɔ agbe ɖe yi ke dzea Mawu nu. Si nous voulons voir l'intervention de Dieu dans notre vie, Ne miedzi be Mawu aɖe zɔ le míaƒe agbe mea, nous devons mener une vie qui plaît à Dieu. Ele be míanɔ agbe ɖe yi ke adze na Mawu nu. La vie de sanctification. Eya ye nye kɔkɔenyenye La ƒe vie de agbe. La sainteté. Eya nye dzadzɛnyenye ƒe agbe. Daniel, Daniel arrivé à Babylone, yi ke wòva ɖo Babilonia a résolu de ne pas vivre une vie souillée. Ewɔ nyametsotso bena yemagblẽ kɔ ɖo na ye ɖokui o. Il a vu l'eunuque, celui-là qui travaille dans la cour du roi. Ame yi ne wɔna dɔ le fiasame kpɔna fiasame ƒe edɔwɔwɔ dzia, Il lui a supplié eva yi kpe wòɖe de kuku ne pas nɛ le forcer à vivre une vie de souillure. Be megava zi ye dzi kaka yeava gblẽ kɔ ɖo na ye ɖokui o. Daniel 1, verset 8 dit: Daniel ƒe agbalẽ ta gbãtɔ Daniel kpukpui ame résolut nyi de ne pas se souiller par les mets du roi et par le vin dont le roi buvait. Et il pria le chef des eunuques de ne pas l'obliger de se souiller. Daniel ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpukpui ame nyi ke Daniel ɖo ɖe tame be yemele fia ƒe nuɖuɖu kple wɛn tsɔ ge agblẽ kɔ ɖo na ye ɖokui o eye wòɖe kuku na aƒedzikpɔlawo ƒe amegã ne yemagagblẽ kɔ ɖo na ye ɖokui o. La vie de sanctification. Kɔkɔenyenye ƒe agbe. Daniel a fait une résolution. Biblia be Daniel ŋutɔ ɖoe ɖe eƒe tame. Malgré qu'il est sur la terre étrangère, Togbɔ be le dzronyigba dzi hã, Daniel dit non, lui, il doit tout faire pour afficher l'identité de son Dieu. Daniel gblɔ na ɖokui bena yeɖo la wɔ ɖe sia ɖe bena woakpɔ Mawu ye subɔ ye lea le ye ɖokui me. La manière dont il a adoré à Jérusalem, Be le yi ke yesu nabɔ le Yerusalema, il a continué par vivre cette même vie, même. en terre étrangère. Ekpɔtɔ yi edzi nenema le dzronyigba dzi. Et si nous lisons Daniel 6, Yi ne mi trɔ yi ɖe Daniel ƒe agbalẽ ta adelia mea, la Bible dit au verset 4, le kpukpui il dit: Alors les chefs et les satrapes cherchèrent une occasion d'accuser Daniel en ce qui concernait les affaires du royaume. Le kpukpui atɔ̃lia me la, tete tatɔwo kple amegãwo dzi nya le Daniel nu le dziɖunya gome. Mais il ne put trouver aucune occasion, ni aucune chose à reprendre, parce qu'il était fidèle et qu'on n'apercevait chez lui ni fraude, ni rien de mauvais. Ke womete ŋu kpɔ nya alo nu gbegblẽ wɔwɔ aɖeke o, elabena eɖi anukua ɖe eye womekpɔ vototo alo nu gbegblẽ wɔwɔ le enu o. Dans la vie de sainteté, Daniel a eu un bon témoignage. Eye le agbedzadze ya nɔnɔme la, Daniel xɔ ŋkɔ nyui. Même devant ses ennemis. Le eƒe futɔwo ŋkume. Ils ont eu un bon témoignage. Wokpɔ ɖaseɖiɖi Ils nyui ont le dit, enu. Eh, nous voulons arrêter Daniel, mais on ne peut pas trouver une occasion pour l'arrêter. Eye wogblɔ bena mi dzi be mialé Daniel, gake mi mekpɔ kpɔtsotso aɖeke le ŋuti miatsɔ lée o. Car il est irréprochable. Elabena enye ame aɖe yi ke tona Il nukua est ɖe. fidèle. Enye ame aɖe yi ke wɔna Parmi nuteƒe. nous, on ne ressent pas, on ne sent pas la fraude dans sa vie. Eye le eƒe agbe me la, womakpɔ gbegblẽ aɖeke, zanuɖuɖu aɖeke le me Daniel o. est bon. Daniel ame nyui ɖe wònye. Ses ennemis, Yebe futɔwo, ceux-là qui venaient me yiwo dzi be yewoalé, le tuer, yewoawui, ils ont fait un bon woatɔwo témoignage. Va ɖi ɖase nyui ɖe tso ŋuti. Un bon témoignage. Ɖaseɖiɖi nyui ɖe ŋutɔ. Quel témoignage avons-nous aujourd'hui? Ɖaseɖiɖi kae le míawo míawo ŋuti egbe o? Parmi tes collaborateurs, Le wo kple ame yiwo le dɔ wɔm, tes collègues de travail, ame yiwo mi le ha quel dem le dɔa me, témoignage les gens ont de toi? Ɖaseɖiɖi kae amewo ɖo tso ŋuti o? Quel témoignage la famille a de toi? Ƒome yi me nètso ɖe, ɖaseɖiɖi kae le ŋuti Dans o? le foyer, qu'est-ce que ta femme dit de toi en tant Le qu'homme? srɔ̃ɖeƒe aɖe, nu ka ye esrɔ̃ nyɔnu agblɔ tso ŋuti o abe ŋutsu ene o? Ma femme, qu'est-ce que ton mari dit de toi Ewo au foyer? nyɔnu, ɖase ka srɔ̃ ŋutsu aɖe ɖi tso ŋuti o? Daniel a un bon témoignage. Daniel xɔ ɖaseɖiɖi nyui ɖe. On dit, ah, c'est un homme sans fraude. Wogblɔ tso ŋuti bena enye ame aɖe yi ke me womakpɔ nu gbegblẽ aɖeke le o. Un bon témoignage. Ɖaseɖiɖi nyui ɖe. Nous devons avoir un bon témoignage. O mi ɖo la ɖo ɖaseɖiɖi nyui ɖe. Daniel, malgré tout ce que les gens ils ont comploté, ils ont su que, ah, ce que nous voulons faire, c'est pas ça. Lui là, il est irréprochable. Eye togbɔ be woɖo ŋugbe ɖe ŋuti, togbɔ be nuwo katã le yiyim ɖe ƒomevi, gake la ameawo ŋutɔe va ɖi ɖase bena ame ya la, mi mekpɔ mɔnu aɖeke le ŋuti miate li o, elabe kpɔtsotso mele ŋuti o. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃wo le le Aƒetɔ la me, monde nous connaît. xexea me dze si Le mi. monde connaît notre identité. Enya míaƒe nyenye. Le monde sait ce que Dieu veut de nous. Enya nu yi Mawu bia tso mía gbɔ. Ils savent tout. Wodze si ɖe Ils nous sia ɖe. regardent. Wole mía Ils kpɔm. nous observent. Wole ŋku lé ɖe Ils mía ŋuti. savent qui est qui. Wonya ame yi nya ame yi. Nos frères savent qui est qui. Mía nɔviwo nya ame yiwo Nous míenye. devons tout faire pour avoir un bon témoignage vis-à-vis de nos frères. Miɖo la wɔ ɖe sia ɖe be míaxɔ ŋkɔ nyui le amewo Au sein dome. de l'église, nous devons avoir un bon témoignage. Le hamea me la, miɖo la xɔ ŋkɔ Dans le nyui. ministère des femmes, nous devons avoir un bon témoignage. Le nyɔnuwo ƒe bɔbɔ aɖe, Parmi xɔ les ŋkɔ hommes, nous nyui. devons avoir un bon témoignage. Le ŋutsuwo gbɔ naxɔ ŋkɔ Dans la nyui. jeunesse, Le sɔhɛwo dome, dans la chorale, le hadziha dans me, le groupe musical. Le groupe musical me, Un bon témoignage. Ɖaseɖiɖi nyui Un ɖe. bon témoignage. Ŋkɔ nyui Dans ɖe. notre entourage, Le fi yiwo nous míele, devons avoir un bon témoignage. míeɖo la xɔ ŋkɔ nyui. Comme on a témoigné aux alentours de Daniel. Comme on a témoigné autour de Abe ale yi Daniel. wowɔe le Daniel ŋuti ene. Malgré qu'il est dans un pays étranger. Togbɔ be nɔ dzronyigba dzi. C'est quand nous sommes chrétiens. C'est à l'église. Ɛ míaƒe kristotɔ nyenye aɖe, tsɔtsi ko wolea? C'est à l'église. Tsɔtsi ame ko wolea? Mais c'est à la maison seulement. Alo aƒeme? Lorsque nous sortons, Nenye be mi do go, lorsque nous sortons pour aller loin, nenye be mi au service, dɔme, au marché, Le asime. Dans l'atelier, Le dɔa comment me. est-ce que les gens nous connaissent? Leke amewo dze si mi Comment ɖo? est-ce qu'on te connaît? Leke wo dze si En wo tant ɖo? que femme chrétienne, Be nye en kristotɔ tant nyɔnu qu'homme chrétien, alo kristotɔ en tant ŋutsu que jeune fille chrétienne, alo sɔhɛ en tant qu'un homme chrétien, alo ŋutsu comment est-ce qu'on kristotɔ, nous connaît? On nous connaît. leke wo dze si mi C'est ɖo? seulement à l'église. Tsɔtsi ame koea? Si c'est seulement à l'église, Nenye tsɔtsi ame koe la, ça ne nous honore pas. mede mía dzi o. Daniel connaît l'identité de son Dieu. Daniel dze si Comme eƒe aujourd'hui Mawu. nous pouvons dire, nous devons refléter l'identité de Christ en tout lieu où nous Míawo sommes. hã mi ɖo la gblɔ be fi sia fi míanɔ la, woakpɔ Kristo le mía me. Les gens nous connaissent. Amewo dze si mi. En 2024, Le ƒe 2024. À Sagbébou, Le Sagbeboa. On avait muté un policier. Woɖe sɔdza ɖe va. Il est venu Eva. Et il est allé dans une église. Eye woyi ɖe ha ɖe Il me. a dit qu'il est chrétien. Egblɔ be nye kristotɔ. Assemblée de Dieu. Assemblée de Dieu. Donc tout le monde le connaît comme chrétien. Eye ame sia ame bui be nye kristotɔ. Mais écoutez ce que un frère musulman a dit à l'égard de ce policier. Vɔ mi se nu yi ke nɔvi malɛ ɖe va gblɔ tso sɔdza ya Quand ŋuti le ɖa. policier est venu, Yi ke sɔdza il a ya va. Commencé par courir derrière n'importe quelle fille. Eva nɔ ahiã dzim ɖetugbivi ɖe sia Et il ɖe. Est tombé sur une copine d'un musulman. Eye wòva yi dze malɛ ɖe be ahiãvi dzi. Et un jour au marché, Eye gbe ɖeka le le policier asimea. Passe. Kpovitɔa va nɔ yiyim. Et le musulman a appelé un de ses frères, il dit, tu connais le policier là? Eye malɛ yɔ ame ɖe yi wògblɔ be edze si kpovitɔ Il dit, ma. oui, il est venu nouvellement dans le quartier. Ebe ame yeye wònyi le kɔa me. Il est chrétien. Kristotɔ ye. Et l'autre lui dit, Eye ame c'est faux. C'est faux. Il n'est pas chrétien. Eye wòɖo ŋuti nɛ be ao menye Il dit, kristotɔ nous ye o. Connaissons ceux-là qu'on appelle chrétiens. Kristotɔwo la míawo mi dze si Nous wo. Connaissons les enfants d'Assemblée de Dieu, nous les connaissons. Míe dze si Assemblée de Dieu Lui, viwo. là, il n'est pas chrétien. Ame ya me kristotɔ ye Un o. Chrétien ne peut pas courir derrière n'importe quelle fille. Kristotɔ manɔ du ƒu le nyɔnuviwo katã be gbi nu gbɔ. Prochainement, si je le vois derrière une telle fille, je vais lui lancer des pierres. Ne megakpɔe le tugbedze ya ƒe megbe dome la ma da kpe. Les gens nous connaissent. Amewo dze si mi. Ils savent. Ce n'est pas dire aller à l'église que je vais à l'église qu'ils voient. Menye be mele tsɔtsi yi ma yi tsɔtsi ma va eye wokpɔna o. Mais notre vie, Míaƒe agbea yi notre wokpɔna. Attitude, Míaƒe notre nɔnɔme. Comportement, Le yi míewɔna nos ɖo. Réactions, Míaƒe nos nuwɔnawo. Propos, Míaƒe c'est ce que nuƒoƒoƒowo. Les gens voient. Eye amewo kpɔna. Que nous ayons un bon témoignage. Be ɖaseɖi nyuie wòanɔ mía Au ŋuti. nom de Jésus Le de Yesu ƒe Nazareth. ŋkɔme. Daniel Daniel ne s'est pas arrêté à la vie de témoignage. Menye ɖaseɖiɖi Mais nyui il koe a nɔ esi o. Appliqué un autre principe à sa vie, la vie de prière. Eye nuɖoanyi bu nɔ eƒe agbe me enye gbedodoɖa. La prière, c'est être en communion avec son Dieu. Gbedodoɖa nye be nanɔ katsatsa me kple wò Mawu. Daniel, il priait son Dieu. Daniel nɔ gbe dom ɖa Trois na eƒe fois par Mawu jour. Ze tɔn gbe ɖeka. Et quand les ennemis ont voulu l'arrêter, ont voulu le détruire, Yi ke futɔwo di be yewoaléa. Ils ont tout fait, ils ont dit, ah, l'homme là, si nous voulons l'avoir, c'est par son adoration seulement. Eye wogblɔ be ŋutsu ya ne mi di be mialée la, ye be subɔsubɔ me ko mialée to. Si nous disons que personne ne va prier Dieu, on peut l'avoir. Ne míegblɔ be ame ɖeke magado gbe ɖa na Mawu o la, fi ma míato alée. Ils sont allés voir le roi, Wova kpɔ fia la. Ils ont dit, Eye wogblɔ be. Roi, Efia. nous avons décidé aujourd'hui, Míewɔ nyametsotso si tu le veux, ne dzia. À partir de maintenant, Tso gbe dzia. Si quelqu'un ne t'adore pas, quelqu'un prie autre Dieu que toi, il sera jeté à la fosse au lion. Bena ame ɖe asubɔ Mawu bubu ɖe to vo na wò la, woatsɔe ƒu gbe ɖe dzatawo be dome. Le décret a été signé. Eye wode asi Et on agbalẽa a te. Publié cela dans tout le royaume. Eye wogblɔe le dukɔa katã me. Daniel, lorsqu'il a appris cela, Yi ke Daniel se nya ya. Il n'a pas eu peur. Mevɔ̃ o. Il est allé toujours dans sa chambre. Ekpɔtɔ yi ɖe ebe xɔ Il a me. Continué sa prière. Wokpɔtɔ yi ebe gbedoɖa Il dzi. Priait toujours trois fois par jour. Ŋkeke edona gbe ze Selon tɔ gbe ɖeka. Daniel 6 et le verset 10. Le Daniel ƒe agbalẽ On dit tama que de. Daniel priait trois fois par jour. Daniel dona gbe ɖa ze tɔn gbe ɖeka. Et ses ennemis sont venus l'attraper. Eye yebe futɔwo va lée. Il va être jeté dans la fosse au lion. Eye woatsɔe ade La dzatawo ƒe prière. dome. Gbedodoɖa. La prière. Gbedodoɖa. Est-ce que nous prions? Ɖe míedona gbe ɖa? Est-ce que nous mettons de temps devant la Ɖe face du míexɔna Seigneur? Yi geɖe le Aƒetɔ la ƒe ŋkumea? La prière est la victoire pour un chrétien. Gbedodoɖa nye kristotɔ ƒe Nous dziɖuɖu. Devons disposer des temps pour prier et demander la faveur de Dieu Míeɖo dans la notre ɖona vie. Eyi tɔxɛwo dana ɖi adona gbe ɖa abiana Mawu be amenuveve le míaƒe agbe me. Daniel, on a refusé. Daniel la wogbe be ame Que ɖeke Daniel megado prie. gbe ɖa o. Wogbe be ame ɖeke megado Mais gbe ɖa o. Daniel a continué sa vie de prière. Gake Daniel kpɔtɔ yi edzi lé yeƒe gbedodoɖa ƒe agbea me ɖe asi. Pourquoi tu ne pries plus? Oya, nu ka wɔ megale gbea Qu'est-ce dom qui est ɖa o? Arrivé et tu n'arrives pas à Nu prier? ka ye dzɔ ye megale Avant, gbea tu dom ɖa o? Priais avant. Tsã nedona gbe ɖa nyui ɖe. Tu étais une femme de prière. Enye nyɔnu Tu yi étais dona un gbe homme ɖa. de prière. Enye ŋutsu yi Un ne dona gbe ɖa. Jeune de prière. Enye sɔhɛ yi ne Il y a dona quoi? Gbe ɖa. Nu ka va dzɔ? Qu'est-ce qui est arrivé? Nu ka ye dzɔ ɖe Avant, on te voyait dans le programme de l'église. Tsã nenɔna hamea be Tu ɖoɖowo me. Priais avec les frères. Edona gbe ɖa kple nɔviwo. Pourquoi tu n'es plus? Fifia ɖe nu ka va wɔ wò? Tu dois revenir. Eɖo la trɔ va. Car Elabena C'est comme on t'a refusé de prier. Elabe wogbe nɔ be megado gbe ɖa o. C'est comme l'ennemi t'a empoisonné avec le sommeil. Ɖeko be futɔa tsɔ C'est le moment de te réveiller. Ele nɔ be nanyɔ. Réveille-toi. Nanyɔ. Et reçois l'esprit de prière au nom de Jésus. Xɔ gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ le Reçois Yesu ƒe l'esprit de prière au nom de Jésus. ŋkɔme. Xɔe le Yesu ƒe ŋkɔme. Sois une femme de prière. Nazu Sois gbedoɖa un homme me. de prière. Nazu gbedoɖa Sois un me. chrétien de prière. Kristotɔ yi Au dona nom gbe ɖa de Jésus de le Nazareth. Yesu ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus Le de Nazareth. Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Amen. Daniel Daniel ne s'est pas arrêté à la vie de sainteté. Menɔ te ɖe kɔkɔenyenye ƒe agbe dzi Il o. ne s'est pas arrêté à la vie de prière. Menɔ te ɖe gbedodoɖa ƒe agbe dzi La o. dernier principe Enu tɔ̃lia de sa vie le eƒe agbe mea est la foi. Enye xɔse. Nous devons avoir foi en notre Dieu. Míeɖo la xɔ míabe Mawu dzi Nous se. devons avoir foi en notre Míeɖo Dieu. la xɔ míabe Mawu Il dzi est se. bon de prier. Enyo be woado gbe Mais ɖa. il arrive quelquefois, après avoir prié, Vɔa ehiã ga ɖewo me be ne do gbea d'avoir ɖa vɔa. confiance en son Dieu. Eɖo la ka ɖe Mawua dzi. Daniel a eu confiance en son Dieu. Daniel ka ɖe eƒe Mawua dzi. La vie de sainteté, Kɔkɔenyenye ƒe agbea. la vie de prière Gbedodoɖa ƒe agbea. n'a pas empêché l'ennemi à jeter Daniel dans la fosse au lion. Emewo keke mexe mɔ na futɔa be wòalé Daniel tsɔ da ɖe dzatɔ ƒe doa me o. Mais Gakea après tout cela, yi ke wɔ mawo kekem vɔa. Il a la confiance en Dieu. Yeƒe kaka ɖe Mawu Daniel dzi. A confiance en Dieu lorsqu'on veut le jeter dans la fosse au lion. Yi ke wobe woatsɔ Daniel da ɖe dzatɔ Il ƒe do me. Eka ɖe be Mawua il dzi. sait que quelle que soit la situation, le Seigneur va le Eye délivrer. wònye be meka leke wòle o la Mawu aɖe ye. La confiance en son Dieu. Kaka ɖe Mawu dzi. La foi en son Dieu. Axɔ Mawu dzi se. L'assurance en son Dieu. Naɖo Nous kaka ɖe dzi. devons avoir cette foi-là. Miɖo la ɖo Nous xɔse ma. devons avoir cette assurance. Miɖo la ɖo Que kaka ɖe quelles que dzi ma. soient les situations, Be meka nui la quels que dzɔ. soient les problèmes, Meka kuxi la va o. le Seigneur ne va pas nous abandonner. Aƒetɔ la ma Le gbe mi ɖi Seigneur o. ne va pas nous laisser. Aƒetɔ la ma ɖe Il asi le sera mía ŋuti toujours o. notre secours. Axɔ na Il mi. nous délivrera toujours. Aɖe mi. Au nom de Jésus Le de Yesu ƒe Nazareth. ŋkɔme. Au nom de Jésus Le de Yesu Nazareth. ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus de Le Nazareth. Yesu ƒe ŋkɔme. La foi en son Dieu. Xɔse ɖe Mawu dzi. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ la me. Permettez-moi de finir. Mi ɖe mɔ na Mawu nu. Daniel Daniel n'a pas échappé à la fosse, dzatɔ ƒe doa me ya eyi koe. Mais la fosse ne l'a pas avalé. Gake edo ma memie o. Les lions sont là, Dzatawo nɔ doa me. Mais ils ne l'ont rien fait. Gake womewɔ naneke nɛ o. Pourquoi? Nu ka ta o? Parce que quand Dieu a un plan sur ta vie, Ne Mawu ɖo tame ɖe ɖe agbewo ŋuti. Si Dieu a programmé quelque chose dans ta vie, Ne Mawu wɔ ɖoɖo ɖe le agbewoa ŋutia. Les fosses, Edo mawo tɔŋgbi. Les complots, Ɖoɖo mawo nugbe mawo les tɔŋgbi. Situations difficiles Nu sesẽwo. Ne peuvent jamais arrêter le plan de Dieu de s'accomplir dans ta vie. Womate ma he mɔ na Mawu be ma wòawɔ nu yi wòɖo ɖe agbewo ŋuti o. Aujourd'hui, Egbea. Qu'est-ce qui constitue ta fosse au lion? Nu ka ye nye dzatawo ƒe do le wò agbewo me o? Qu'est-ce qui constitue ton injustice? Nu ka ye nye madzɔmadzɔnyenye yi wɔm wole ɖe ɖa ŋuti o? Il faut savoir Nye ko bena. Que quel que soit ce qu'on va planifier, Be meka nu yi woaɖo ɖe ŋuti oa. l'Éternel te donnera la victoire au nom de Jésus. Yehowa la na wò dziɖuɖu le Yesu ƒe ŋkɔme. L'Éternel te donnera la victoire Yehowa au nom ana de wò Jésus. dziɖuɖu le Yesu ƒe ŋkɔme. Il t'élèvera au nom de Jésus de Ana wò Nazareth. dziɖuɖu le Yesu ƒe ŋkɔme. Daniel a été élevé. Daniel wodoe ɖe Car dzi. c'est un plan de Dieu pour sa vie. Eye nye Mawu be tameɖoɖo ɖe eƒe agbe La ŋuti. Bible dit que ses ennemis ont échoué. Biblia bena ebe futɔwo ƒe ɖoɖowo medze dzi o. Et Daniel a prospéré Eye Daniel yi ŋgɔ au temps de Darius le Dario ƒe game et au temps de Cyrus. Le Kores ƒe game hã. Car Dieu a choisi de bénir Daniel. Elabe Mawu ŋutɔ wɔ tiatia bena yeayra Que Daniel. cela soit ainsi pour toi. Ne va me na wo hã nenema. Que cela soit ainsi Mebe ne pour ta va me na wo hã nenema. Au nom de Jésus Le de Yesu ƒe Nazareth. ŋkɔme. Au nom de Jésus Le de Nazareth. Yesu ƒe ŋkɔme. Que Dieu élève quelqu'un comme Daniel. Mawu ne tu ame ɖe ɖe dzi Dans abe le nom Daniel. de Jésus de Le Nazareth. Yesu ƒe ŋkɔme. Que les témoignages soient autour de quelqu'un comme Daniel. Be ɖaseɖiɖi nyuiwo ne va Dans ŋuti le o. nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Dans le nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Amen. Nous allons prier le Seigneur. Mídzado gbe ɖa. Les complots, Ŋugbeɖoɖowo. Les plans de l'ennemi, Futɔa ƒe ɖoɖowo. L'injustice Madzɔmadzɔnyenyewo. Contre ta vie, Ɖe wò agbea ŋutia. Les pièges Ɛ mɔ yiwo contre tre na ta wòa. vie. Ɖe wò agbea ŋutia. Si tu marches dans l'obéissance à Dieu, Ne zɔ le toɖoɖo me na tu Mawua. marches toujours dans la prière, Ne le gbedodoɖa tu ƒe marches agbea toujours mea. dans l'espérance à Dieu, Ne le mɔkpɔkpɔ ƒe agbea la mea. victoire sera dans ta maison. O dziɖuɖu Prie la va dans le aƒewò nom me. de Jésus de Nazareth. Dziɖuɖu la va aƒewò me. Prie dans le nom de Jésus. Ge ɖe gbedodoɖa me. Confie-toi au Seigneur Tsɔ dans le nom ɖokuiwò de de Jésus. asi na Mawu. La victoire est toujours là. Ɛ dziɖuɖua kpɔtɔ gale. La victoire est là. Dziɖuɖua kpɔtɔ gale. Dans le nom de Jésus de Le Yesu Nazareth. Kristo ƒe Le ŋkɔ me. Seigneur t'a préparé, il va t'élever. Aƒetɔ la dzra wò ɖo Il va vɔ ta t'élever edza dans do le wò nom ɖe de dzi. Jésus. Edza do wò ɖe dzi le Yesu va ƒe t'élever ŋkɔ dans me. le nom de Edza Jésus. do wò ɖe dzi le Yesu Il va ƒe t'élever ŋkɔ me. dans le nom de Edza Jésus. do wò ɖe dzi le Yesu ƒe Confie-toi ŋkɔ à me. lui dans le Tsɔ nom de ɖokuiwò Jésus de de asi nɛ le Nazareth. Yesu ƒe ŋkɔ Prie me. le Seigneur. Do gbe ɖa. Que tout plan d'ennemi échoue. Gblɔ na Mawu bena Dans ɖe le nom de Jésus. futɔ ƒe ɖoɖowo katã Toute ne âme forgée contre toi negblẽ le Yesu ƒe échoue ŋkɔ dans me. le nom de Jésus. Futɔ ƒe ɖoɖowo negblẽ. Échoue dans le nom de Futɔ Jésus. ƒe ɖoɖowo negblẽ. Prie le Seigneur dans le nom de Do gbe ɖa le Jésus de Yesu ƒe Nazareth. ŋkɔ me. Que toute fosse Be do sia creusée do contre toi yiwo ɖe da ɖi na soit woa. un témoignage. O ɖaseɖiɖi Comme nyuie. Daniel, on a témoigné que le Seigneur l'a délivré. Woɖi ɖase Que bena cela soit woɖe ainsi pour ta Daniel. vie au nom de Jésus. Woaɖe wò hã. Prie le Seigneur Do gbe ɖa dans le nom de Jésus le de Yesu ƒe Nazareth. ŋkɔ me. Prie le Seigneur Do gbe ɖa au nom de Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Prions, prions le Seigneur, prions Mina le míado gbe ɖa, Seigneur. mía katã míado gbe ɖa. Prions Me le sia me nedo gbe ɖa. Seigneur. Prions le Seigneur. Mina míawo katã míado gbe ɖa. Avec trois clés, Daniel a pu vivre, vaincre l'ennemi. Eye mɔnu ame tɔ̃ dzie Daniel to ɖu futɔa dzi. Avec trois clés, Enu ame tɔ̃. le témoignage, Yeƒe ɖaseɖiɖi nyui. la vie de sainteté, Yeƒe dzadzɛnyenye be agbe. le témoignage, Ɖaseɖiɖi nyui. la prière, Gbedodoɖa. la foi. Xɔse. Nous allons prier le Seigneur. Míado gbe ɖa. Nous sommes dans un monde où l'ennemi fait rage. Míase fii taflatse. Míele xexe aɖe me yi ke ye Satana mele fefem kura o. Nous sommes environnés par d'innombrables ennemis Eye futɔ geɖewo ƒo xlã do mí. qui cherchent à détruire notre foi, Eye wole dzidzim bena yewoagblẽ míaƒe à xɔsea. nous détruire, Yewoagblẽ mía ŋutɔ. à détruire nos familles. Yewoagblẽ míaƒe ƒomewo. Nous allons prier le Mídza Seigneur. do gbe ɖa. Tu vas te lever, tu vas prier le Wò Seigneur. ŋutɔ natsi te ɖe ne nàdo gbe ya ɖa. Seigneur, Nagblɔ be aƒetɔ. je ne peux pas combattre sans ton esprit. Nye mate wɔ aʋa ya ne wò gbɔgbɔ mele Je me ne o. peux rien sans toi. Nye mate wɔ naneke ne mele me Ce o. n'est ni par la puissance, Menye to ŋusẽ me ye ni o. par la force, Menye to kalẽ me ye o. mais par ton Wò esprit. gbɔgbɔ Demande kɔkɔe. l'esprit de Dieu. Dans ce combat, tu as besoin de l'esprit du Le Seigneur. aʋa ya me ya ne hiã gbɔgbɔ kɔkɔe. Demande à Dieu de te remplir de son esprit. Bia Mawu be ne yɔ ye me fũ kple eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe. Prie le Seigneur maintenant. Do gbe ɖa. Ce n'est ni par ta puissance, Menye wò ŋusẽ la wɔe pas o. par tes stratégies, O menye mɔnuwɔwoe mais la wɔe c'est o. par l'esprit du Mawu Seigneur. ƒe gbɔgbɔ ye wɔnɛ. Voilà pourquoi dans ces derniers temps, Numa ta le yi mamlɛ yawo le mea. Seigneur cherche à remplir de son Esprit Saint dans son église, dans la vie de chaque enfant. Mawu dzi be yeatsɔ eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ayɔ yeƒe hamea me, ayɔ hamevi ɖe sia ɖe me. Nous avons besoin de l'Esprit du Seigneur. Míhiã aƒetɔ la ƒe gbɔgbɔ. Avec l'Esprit de Dieu, Míhiã Mawu ƒe nous gbɔgbɔ. pouvons combattre. Kple gbɔgbɔ ma míate wɔ Non aʋa. seulement combattre, Me ɖeɖe be míawɔ aʋa wa. avoir la victoire sur nos ennemis. Míaɖu míaƒe futɔwo dzi. Seigneur Dieu de grâce. Amenuvela ye. Seigneur Dieu de grâce. Amenuvela ye. Seigneur Dieu de grâce. Amenuvela ye. Tu nous as promis que dans les derniers jours, tu vas en remplir ton église de ton Esprit Saint. Edo nugbe bena le yi mamlɛwo me la yeatsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ana Tu mí. enverras ton esprit sur les femmes, sur Yeƒe les gbɔgbɔ filles, ava nyɔnuwo dzi. sur les hommes. Ava ŋutsuwo dzi. Et ils Eye prophétiseront. woagblɔ nya ɖi. Ils parleront de ta part. Woaƒo nu le Ils feront tewoƒe. face aux forces des ennemis. Eye woakpa ŋkɔ futɔ kple Et viviti me avec ton ŋusẽwo. Esprit Saint, Eye kple wo gbɔgbɔ tu peux kɔkɔea. avoir la victoire. Woaɖu dzi. Seigneur Dieu, Aƒetɔ nous ye. avons besoin de ton esprit. Míhiã wo gbɔgbɔ. Remplis-moi de ton esprit. Yɔ ŋfu kple wo gbɔgbɔ Ma kɔkɔe. soeur a besoin de ton esprit. O míhiã wo gbɔgbɔ Les kɔkɔe. enfants ont besoin de ton esprit. Ɖeviwo hiã wo gbɔgbɔ kɔkɔe. Sans l'esprit de Dieu, Ne gbɔgbɔ kɔkɔe meli sans oa. l'esprit supérieur qui était en Daniel, Gbɔgbɔ triakɔ ma yi nɔ Daniel mea. sans l'esprit supérieur qui était en Daniel, Gbɔgbɔ triakɔ ma yi nɔ il Daniel n'aurait pas mea. pu vaincre. Ne be ke nua nyo la Daniel ma te ɖu dzi o. L'esprit supérieur, Ehiã gbɔgbɔ triakɔ l'esprit ma. qui est au-dessus de tout esprit, Eƒo ta na gbɔgbɔwo katã. l'esprit qui est au-dessus du monde spirituel. Gbɔgbɔ ma eƒo ta na gbɔgbɔwo Ton katã. Saint-Esprit, Gbɔgbɔ kɔkɔe. Ton Saint-Esprit, Gbɔgbɔ kɔkɔe. Descende, Ɖiɖi. Qu'il descende Ne ɖiɖi. Dans ton église, Ɖe wò hamea ton me. Église, Ne ɖiɖi. Qu'il remplisse les enfants, Ne yɔ ɖeviwo me. Les jeunes, Ne yɔ sɔhɛwo comme me. Les hommes. Ne yɔ ŋutsuwo Oh me. Dieu d'Israël, O Israel ƒe Mawu. Nous n'avons pas une idole. Mi mele legba Nous subɔm n'avons o. pas une idole. Menye legba míele Nous adorons subɔsubɔm o. le Dieu puissant. Mawu gbagbe subɔm Le Dieu míele. Puissant. Mawu ŋusẽ Nous katãtɔ. adorons le Dieu puissant. Mawu ŋusẽ katãtɔ subɔm míele. Dieu, j'ai besoin de l'esprit supérieur. Gblɔ na Mawu bena ɖe mehiã gbɔgbɔ triakɔ oa. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. C'est quoi l'esprit supérieur? Nu ka nye gbɔgbɔ C'est triakɔ? L'esprit de Dieu. Ye nye Mawu ƒe gbɔgbɔ. Qui n'était pas dans les satrapes, Yi ke menɔ ɛ etatɔwo me o. dans les serviteurs de Babylone. Menɔ Babiloniatɔwo dome o. C'est l'esprit de Dieu. Mawu ƒe gbɔgbɔ Nous ye. allons encore prier. Míagado gbe ɖa. Seigneur, Aƒetɔ. Règne dans ton église. O ɖu fia wò fiaɖuƒe ne va hame. En Apocalypse, il est dit Le nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa mea. Que le Fils de Dieu est là, il circule dans son église par sa présence. Aleluya be Mawu vi la le tsatsam le eƒe hamea me to eƒe amegbɔnɔnɔ me. Prions le Seigneur. Mina míado gbe ɖa. Que cet esprit supérieur Be gbɔgbɔ triakɔ ma. Règne. Ne ɖu fia. Règne. Ne ɖu fia. Nous l'intronisons comme le roi des rois, le Seigneur des Oh seigneurs de l'Église. aleluya míeɖoe fia ɖe haya me nenye fiawo dzi fia nenye aƒetɔ dzi aƒetɔ le haya me. Prions le Seigneur. Mina míado gbe ɖa. Demandons le règne de l'esprit Oh supérieur. mina míabia Mawu be fiaɖuɖu Le be ne règne va. Du Dieu vivant. Mawu gbagbe be fiaɖuƒe be ne va. Le règne du Dieu vivant. Mawu be fiaɖuƒe be ne va. Vienne régner dans son église. Ne ɖu fia le hame. L'intronisons. Míeɖoe fia. L'intronisons. Míeɖoe fia. Comme le propriétaire de l'église. Be eha ƒe aƒetɔ. Comme le propriétaire de Be eha ƒe l'église. aƒetɔ. Nous l'intronisons. Míeɖoe fia. Comme le roi des rois, le Seigneur des seigneurs de cette église. Quelle que soit la présence, quelle que soit la présence d'une autre créature ici, que l'esprit supérieur, Meka supérieur, gbɔgbɔ bubu yi ke ava teƒe ya o. Meka ŋusẽ bubu yi ke ava teƒe ya o la. O papa ye. O fiaɖuƒe ne va. O fiaɖuƒe ne va. Au-dessus du O fiaɖuƒe ne va. Pasteur, au-dessus des diacres, au-dessus de toute créature. Alléluia. Ɖu fia ɖe hame fofowo dzi. Ɖu fia ɖe nuwɔwɔwo katã dzi. Ɖu fia ɖe míawo katã dzi le xɔ ya me. Sur la première place. Tsɔ mítsɔ ɖoƒe gbãtɔa na La o. Première place. Míetsɔ ɖoƒe gbãtɔa na o. Que chaque homme disparaisse et que toi seul sois vu. Agbetɔwo katã ne yi to eye wò Mawu ɖeka na de dzi. Que nous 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 abaissions et que toi seul tu sois vu. Be míawo míaɖiɖi eye wò ŋkɔ ne wòanyɔ. Tu as dit Egblɔ bena. Que c'est ton église. Puisque c'est ton église, règne sur elle. Bena ewò hame ye ŋutɔ ye le tu ta la va ɖu fia ɖe dzi. Esprit supérieur, Gbɔgbɔ triakɔ. Viens régner dans ton église. Gbɔgbɔ kɔkɔe va ɖu fia. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous allons prier. Míagado gbe ɖa. L'ennemi ne nous veut pas au ciel. Ɛɛ Satana ɖe medzi be yeakpɔ le dziƒo. Daniel était en captivité. Daniel nɔ aboyo me. Plusieurs d'entre nous viennent à l'église, mais sont encore en captivité. Oh, ame geɖewo le tsɔtsia me gake wogale babla me wogale kluvi nyenye me. Que ce soit nous, que ce soit nos enfants, que ce soit nos biens, notre famille, nous les réclamons pour le royaume de Dieu. Eɖanye mía ŋutɔwo, eɖanye mía viwo, eɖanye mía srɔ̃wo, míaƒe ƒometɔwo, mi bia wo tso aboyoa me. Au nom de Jésus, Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. Que ce soit nous, Be eɖanye wò ŋutɔ. Que ce soit les membres de notre famille, Eɖanye míaƒe ƒometɔwo. Que ce soit ce qui nous appartient, Eɖanye nane nyi mía et tɔ. qui est un don de Dieu, Yi ke nye Mawu tɔ. Et que l'ennemi veut s'accaparer. Eye futɔa tse wò Comme il kluvi. était venu prendre le peuple de Dieu en captivité. Abe ale yi wòlé Mawu ƒe dukɔ Aujourd'hui, aujourd'hui, Egbea. Aujourd'hui même, Egbea. Personne ne va rester à Babylone. Ame ɖeke magatsi Babilonia. Personne ne va rester à Babylone. Ame ɖeke magatsi Personne ne Babilonia. Va rester entre les mains de l'ennemi. Ame ɖeke magatsi futɔ be Au asi me nom o. de Jésus. Le Yesu Prie ƒe maintenant ŋkɔ me. le Seigneur. Do gbe ɖa. Priez et demande à Dieu. Bia Mawu. Seigneur, Aƒetɔ ye. Je vais faire partie de ceux-là qui vont au ciel. Ame yiwo le dziƒo yim ɖe, nye hã medzi be manɔ wo me. Je suis citoyen du ciel. Dziƒotɔ menye. Je suis citoyen du ciel. Dziƒotɔ menye. Quels que soient les obstacles, Meka nu yi la dzɔ o. Quels que soient les satrapes qui sont autour de moi, Meka futɔ yiwo le axanye dzi oa. L'idole que le roi a érigée, Meka nu yiwo futɔa ɖo oa. Les plans de l'ennemi, les pièges que l'ennemi a mis par-ci et par-là. Meka mɔ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Je marche royalement vers le ciel. Je marche royalement vers le ciel. Je marche royalement vers le royaume céleste. Par ta grâce, je marche vers le royaume. Quels que soient les obstacles, la maladie, la souffrance, les échecs, les sorciers, les esprits méchants, les obstacles. Par ta grâce, je triompherai sur eux. Car tu es l'Esprit supérieur est à moi. Seigneur, je prie pour ma famille. Je prie pour ma famille. Prie pour ta famille. Prie pour ta famille. Prie pour ta famille. Pour tes parents. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. La Bible dit: crois au Seigneur Jésus. Tu seras sauvé, toi et ta famille. Regarde autour de toi. N'as-tu pas tes frères, tes soeurs, tes cousins, cousines, tantes, nièces qui sont encore à Babylone? Do gbe ɖa bena yebe ƒometɔ yiwo katã gakpɔtɔ le Babilonia. Prie pour eux. Do gbe ɖa ɖe woa ta. Avec toi au ciel. Avec toi au ciel. Bena woa katã woayi ɖe Prie pour leur salut. Do gbe ɖa be woakpɔ ɖeɖe. Que les chaînes de l'esclavage du péché tombent au nom de Jésus. Be kluvinyenye ƒe gametiwo woagbã le Yesu Que les chaînes de l'idolâtrie tombent au nom de Jésus. Nu vɔ̃ kpakple trɔ̃subɔsubɔ ne do le Yesu Que la puissance de l'ennemi soit brisée, les libère pour le royaume. Be futɔa ƒe gametiwo ne gbã ne Seigneur, woakpɔ ɖeɖe au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ta parole est la vérité. Crois au Seigneur, tu seras sauvé, toi et ta famille. Seigneur, je suis sauvé. Mais j'ai encore mes frères qui sont encore dans les ténèbres, qui sont dans les liens de l'idolâtrie. Ce matin, sur la base de ta parole, que la lumière de l'évangile les atteigne et que les chaînes tombent, qu'ils soient sauvés pour les derniers jours. Au nom de Jésus. Nous allons faire une dernière requête. Quand on vient vers un grand homme, c'est parce qu'on a besoin de quelque chose. Que veux-tu que Dieu te fasse avant que tu ne sortes de sa présence? Tu ne vas pas ressortir tel que tu es. On ne peut pas venir auprès de Dieu et repartir tel que nous sommes. Tu ne t'es pas levé à la maison pour aller en aventure. C'est parce que tu t'es fixé un objectif. Aller dans la maison du Seigneur. Aller vers ton Père. Tu es là. Et il te pose la question. Que veux-tu que je fasse? Dis-le. Prie le Seigneur. Dieu donne tout. Dieu peut tout donner à ses enfants. La vie éternelle. La protection. La délivrance. La guérison. L'élévation. La promotion. La paix et la joie. Le bonheur. Le bonheur. La paix. Le pardon. La restauration. Demande, demande. Il dit, vous ne possédez pas parce que vous ne demandez pas. Ce que tu n'as pas, c'est parce que tu ne demandes pas. Maintenant, il te dit, demande. Et on te donnera. Demandons. Même si vous êtes conscient que l'homme ne peut pas faire, lui, il peut le faire. Mawu ya la wɔe. Non seulement il est capable de le faire, il veut le faire. Menye be ate wɔe o lo, ebe yedza wɔe. Seigneur, nous voici devant toi. Nous ne sommes pas venus devant une idole. Nous ne sommes pas venus en présence d'un grand homme. Mais nous sommes venus auprès de toi, dans la présence divine. Nous sommes venus devant le véritable Dieu, le Dieu d'amour, de miséricorde. Nous sommes venus vers celui-là qui veut nous restaurer, qui veut nous bénir, qui veut nous donner la vie en abondance. Oh Dieu, écoute maintenant, Seigneur, les demandes de tes enfants. Écoute, Seigneur Dieu, les requêtes de tes enfants. Nous sommes sortis nus de nos maisons, mais nous repartirons les mains remplies. Nous sommes sortis, Seigneur Dieu, malades, mais tu nous guéris avant notre retour. Nous sommes sortis découragés, abattus, mais tu nous donnes la force. Nous sommes venus sans vie, Seigneur. Tu nous communiques la vie en abondance. Nous sommes rentrés, Seigneur, maudits, mais nous ressortons bénis. Oh Dieu, écoute tes enfants, écoute tes enfants, écoute tes enfants. Exauce-nous, Seigneur Dieu. Nous avons renoncé au monde, nous avons renoncé à l'idolâtrie, nous avons renoncé au péché et nous sommes venus à toi, Seigneur. Tel que nous sommes venus, nous ne repartirons pas ainsi. Daniel était allé à Babylone en captivité. Mais Seigneur Dieu, tu l'as rencontré et il a été libéré, Seigneur, avec les autres. Nous te donnons toute la gloire. Nous te célébrons et nous t'adorons. Nous te rendons grâce pour ton amour. Fais-nous grâce. Aie pitié de nous. Aie pitié de nous. Et bénis-nous comme tu as béni Daniel. Nous avons des ennemis. Mais Seigneur Dieu, tu les combattras pour nous. Amen. Tu les combattras. Amen. Parce que le combat, ce n'est pas charnel. Le combat est spirituel. Et tu as les armes, Seigneur, efficaces pour combattre nos ennemis. Bénis ce peuple qui s'est réuni en ton nom. Exauce-nous, Seigneur Dieu. Amen. Oh Dieu, nous te disons merci. Nous partons déchargés, Amen. Soulagés, Amen. Bénis, Amen. Heureux, avec cette confiance que tu nous acceptes tels que nous sommes. Que la bénédiction d'Abraham nous accompagne. Abraham ƒe yayra nekplɔ mí Que la ɖo. Bénédiction d'Isaac soit notre Isaac ƒe partage. Yayra nekplɔ mí ɖo. Et que la bénédiction de Jacob Eye Yakobo ƒe yayra soit pour chacun de nous. Negba ɖe míawo katã dzi. Amen. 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 Pasteur, merci. Pastor akpe kaka. Que Dieu vous bénisse. Mawu neyra mi. Amen. Amen.